I'm talking about the brain and how, how it develops mm -hmm. it is equipped to only acquire skills up to 24 mm -hmm. past 25 the frontol lobe, which is the reasoning capacity is when it finishes growing right. so we are saying past 25 you have the capacity to think straight. but not everybody has the capacity to think straight, think straight. the same way not everybody has eyes use them right. everybody hands uses them Right. You can have the capacity and you don't use them. So we don't say it's the age alone. You see, now you have the capacity, you must exercise, do the gym, think straight. So we're saying ages are things. So we're saying the following thing. People keep asking me, oh, what is the appropriate age? What can I date a guy who's two years younger than me? Let's start here. The lady can be the first of all, human relationships are not cast in stone. Mm -hmm. <laughs> Any two people can decide to work a relationship between the two of them mm -hmm. and they will work it. Mm -hmm. Whatever age difference. What we are discussing today is what it, it takes and what it will mean mm. to live in that kind of relationship. And whether you many people go in without knowing what it means. Okay. So the following things. You can date a guy who is younger than you as long as he's not younger than thirty. In Africa, men mature slowly. Wait, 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 wait. At he not younger than thirty. Yes. In Africa my observation. men mature very slow they start, they get ready to commit with one woman you see joy's commitment is not responsibility is not inborn it's a virtue which must be cultivated many men before they are ready to settle with one woman they are 30 years old and beyond mm -hmm. majority 90 percent of there about you meet a few outliers cases who married at 26 and they're okay but they're so few you can't use them to educate the public Right. And we keep saying that on the show. I mean, because I know someone will text in and say, oh, but Joyce, I got married at whatever, whatever. That's great. Congratulations, too. And I, I pray you, you know, work on your marriage and all that. But, you know, again, we we are not using we're using the majority. Exactly. Here. We're trying to go with the majority. Exactly. And I, what we're saying is the majority of cases, as, as far as research and studies have shown, is that. what we've been weust the there show, are people so. who can cross uh, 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 the river limpop on a rop cifly a guys yo can cross on a rope, rop is a gooda but <laughs> you can't recommend it for public means of transport right, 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 right. <laughs> so if you youave the there the, are the people started learning very early and one of the people have been a naly yeah but as still married past 30. okay <laughs> <laughs> so um we're saying let the lady be any age not below 25 let the guy be any age not below 30. Wow. In the west dynamics change a little bit for men because they inherit wealth Okay. in the west majority of men are given financial standing to start life. Okay. and even then when they have money theyare mentally still not ready to settle with one woman. they will take you through hell and high water You date a guy twenty seven, date a guy twenty six. You <laughs> say I don't know your things. Just every day I'm meeting these blunders, and they hack me. And I'm saying I want to teach this before you get in again. Yeah. <laughs> so okay, so for ladies not below twenty five, yes. For gentlemen not, not below, below thirty. But then that also then brings the question of how big is a gap? Is I mean, Very when good. is too big a gap? Let's a talk problem? about this. Most people 10-year age gap is workable. And a preferably, age, let, yeah. the preferably yeah. let the guy be older. Preferably, okay. let the guy be older. But sometimes the woman can be older, and the guy prefers it that way. Benjamin Disraeli, one of the pri uh, most prominent pro uh, prime ministers of England, yeah. the, the woman was fifteen years older than him. Wow. Yeah. And they had a happy marriage. Mm -hmm. So most people, ten to fifteen, is workable. But there are serious dynamics I want to highlight here before you jump in. Okay. Yeah. Before someone is like they're already running off to get their wedding gown. A guy is twenty-five this. dating a guy who's forty. <laughs> Listen to me. <laughs> listen to me You are being idealistic and just listen. remain people don't go to love with activism i have the right to day to i want everybody has a chance, chance, in life you should not discriminate against me i understand him. I'll date him. <laughs> listen. <laughs> most senior bachelors have a reason why they are still single so late in life Okay. you must make sure that reason is a safe reason That's true. most of them will give you a safe narrative that they were the victim in the former relationship that it was just education you know, it was just <laughs> you know, it's all about money. people don't understand me Only you understand me in this world that should be a red flug <laughs> if somebody tells you you are the only one who understands them in the world and? you should run away really? you are not that different from the rest of us yes. <laughs> you should be very a to do if he has two baby mamas, mammas will be there. Bad. <laughs> <That. laughs> people come here and er too much uh -huh. so the only safe reason is if uh, it was a genuine relationship and something happened okay and he was the victim in the relationship or because of death because of, if you can date a guy with a wife and he died and the guy is a gentleman okay i want to take you back to the age gap because 10 to 15 years i mean i guess 10 is reasonable 15 yeah. i mean those are like different aren't those almost i was different telling you the problems that come in one problem is the person who's older that doesn't value your opinion it's like they know it all one one of the dangers it's not always but one of the dangers and people overlook is that you go in like she's the older, you're younger, like her Apparent. son. Like her son. Mm. She views you in that light. Most men don't have the ability to switch and see you like an equal partner when you're that younger. When she's 40, you're 25. When you're 30, she's 45. When you're that 5, she's 50. There are a few who can view you as an equal partner, but in most cases, she won't. And meantime, she's so advanced financially, so ahead. You are experimenting and starting out. You can hardly think of the same level. Your decisions look childish because she has a long experience, more than you. Sure. I want to warn men before you rush in eagerly and say, oh, yeah, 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 Zulu said this, okay let me warn you what you'll have to deal with later she will age ahead of you mm -hmm. men are very strong You would remember david uh, <laughs> when they wanted to check whether he's dead they brought a girl <laughs> and when he did not touch the girl they said the king is dead so you know where we don't just check the heart for oh, a mon o kno whether he's dead we check elsewhere also. <laughs> so men are energetic way later into life <laughs> will the woman still be for that at that age in life? One of the problems is the insecurity that you will go for the ones who are younger than you, who are as young as you. Me, I'm too old. You mm. know, B ask women who married a second wife. <laughs> you remember that one who asked us, yeah, I married as a second wife. Sometimes you marry a second wife thinking you're marrying this romantic, romantic. He is so far ahead in life. His priorities are switched so much. Yeah. You want to, you want to check whether, apart from him showing up, popping up in your life on Tuesday evening, <laughs> whether there's anything going on the rest of the week. you want wanten romance and love lave dave I, I, I want one of these girls to jump in to become second waye thinking theyare marrying king muswati 3 and they expecting music <laughs> and the queen number two has arrived and there's a royal procession <laughs> no <laughs> you're coming here as a side yeah, something but... o to, uh, to compensate he is already busy uswer so there're something om don't come here with don't come here with too much act and idealism come down to the ground and the okay okay come down to the ground that's for gentlemen marrying older women what if it's the other way around and now that 15 year gap is between a younger girl and a much older gentleman first born daughters listen to me they are the most frequent in this case ah i'm on your case every day <laughs> <laughs> why first born specific they were grown by adults okay fsbon daughters are mentered strictly by the mothers mm -hmm. even when the mother is not a good man she knows you carry her image mm -hmm. and if you fail she be insulted mm -hmm. andgaliaho youataezilea <laughs> so firstbon daughters many times have, have been over responsible trained to go too far yeah. so they don't relate to their idgmets they find them childish. Yeah. <laughs> you, you connect Wait, with that. Oh. <laughs> <laughs> I know that. <laughs> <laughs> Most times the firstborn daughter with her classmates, she it's too much is going on. So she just keeps quiet and, and behaves so polite. <laughs> but she cannot have meaningful conversations with her age mates. But she will flow when she's talking to her boss, her lecturer, her teacher. That's when they can think alike. In fact, le lecturers fall under the charm of these girls mm. because of those she reasons, mm. the way she's mature for her age. She ends up marrying people that told So I want to start by firstborn daughters. You can marry a guy ten years ahead of you. Okay. A fifteen year But be very careful. when you begin to hear past 10 because biology kicks in when you're 60 and you are fora uh, <laughs> five and you have this uh, okay you are energetic and these generators are going off <laughs> remembar you know about tok took you start a took took with a rope tuk -tuk. <laughs> somewhere behindno <laughs> oh <laughs> you know, after youare ready to go hey, weae go now you get into you know, the took took start heariatha shinaniguns <laughs> behind and i though the jonnia started <laughs> you might have to push it oh, Lord. <laughs> so think ahead I think please we get it. <laughs> some guys are already doing it's okay to run kidney machines for a guy you agree with but if you come you're starting life right, and you havig to run kidney machines for a guy how far can you go with that? atokagive a are you really a part now you a nas <laughs> so i want you to be careful Ladies, don't go too far with his okay. you can find mature guys of your approximate age group so that you experience life at the same time when lockdown came how, where are yeah, was, what if you, we, we have nothing to connect with There's something called zeitgeist. Zeitgeist is called the spirit of the age things that connect us our collective conscience the experiences that we shared together right. like all the kids who are 10 years in 2020 220 always refer back to Corona. Yeah, always yeah. refer back to this. <laughs> so yeah. us, we remember the Nyayo, we yeah. remember the ayothe anortbaceif yoae we remember tak what if you have nothing to share. You about, kan you, kan you, you, you you, so thing, yeah. <laughs> is, you you talk talk about can children, met, never Nyayo. So thing, need a person who can connect somee okay the problem is if you don't if him you don't you will connect elsewhere eh i think we need to give benjamin a break let's get some water <laughs> And then we're gonna come back and continue with this discussion. We're talking about age and relationships. And uh, if there's a magic number, if it matters how big that age gap should be, we've already gone through some of those pointers over there. So, uh, triple one, triple four, triple one is the SMS line. I have some questions here as well that I'll be touching on. And uh, you can send your feedback in as well to our Facebook page at Switch TV Kenya. This is Full Circle with Joyce, and I'll be back after this.